Son sourire engorgeait la vallée de courbes blue jean, le désir bleu de son soupir, dédié aux premières nuits, l'éternel souffle de sa jeunesse. Anya se conformait au rêve inespéré de l'attente. François adorait son allure féline, il accédait aux landes chastes de son geste. Le présent ressemblait au chant que l'on cherche dans une manne mystique. Il prenait des mines de reine sous les étoiles d'éole. Les foulards d'Amiens jetaient dans l'air les saintetés magiques de l'unité des mondes. Elle s'éternisait peau et l'assaut soudain de sa modération larmoyait sous les psaumes de l'ombre. La vaillance diffusait les scrupules naissants de son idylle. François s'imaginait sa présence dans les longues mélodies alentour, crinière au couloir d'espoir, main blanche au ramage de Diane, petits mots griffonnés sur le papier d'azur, angoisse sous les charmes de la fenêtre, avenir au creux de son être. Il élevait mentalement une sorte de drap que la vie tend sur le soleil de l'âge. Il aimait la regarder rire, cueillir cette attitude turquoise que la mer pose quand l'écume se fait rose. Il l'honorait et découvrait en elle les astres divins de la renommée des anneaux. Lorsque le crépuscule avançait, les mèches d'or d'Anya s'harmonisaient aux collines du Sahara. Elles s'agitaient dans les ondes des murs et se transformaient en cygnes sur l'escalier d'un murmure. Anya s'avérait venir d'une fortune péremptoire que rien ne peut éteindre, mais que la totalité accomplit. Sa tendre voix colorée d'une encre indélébile les perles de pluie, François se baignait dans ces graines d'eau que l'abondance protège quand la monastique devient chonale. Après quelques mois d'absence, Anya revenait au domaine des sables. Ses cheveux blonds flottaient dans l'atrium comme le sucre sacré d'une étole qui s'envole sur les carnets translucides du temps. Son épaule divine balançait les calligraphies soudaines de Vénus, sa chevelure accrochait aux statues les prospérités immortelles de la caresse. Sa complainte, aussi douce que la mousse, suspendait au crépi les phrases rouges de la vigilance. Le soin tendu de François réveillait dans la soirée la déesse virginale de l'adéquation. Sa bouche, somptueuse et cristalline, soumissionnait au poivre de son contour le sel dévot de la conquête. Derrière ses pas, les parfums ancestraux ondulaient d'offrandes devant les dieux semblables du mystère. Souvent, des oiseaux s'échappaient de ses doigts d'aigre doux. Ils montraient à François le sentier de leur liaison. Anya enlaçait quelquefois dans la complaisance du jour l'océan sombre de cet amour qui pesait sous les hublots de la tour comme l'inquiétude apparente des craintes de François. Il pleurait l'impossible, il ne croyait plus à la constance des choses. Désespéré par les friches de douleur, il appelait les idoles de bronze. Ces bijoux, esquissés dans les tiges de la Pléiade, les croyances espérées de son regard, la torsade de sucre aux métaux de l'énigme transmettait à François la pureté de sa connivence.
François idolâtrait le débardeur de leur complicité. Il se jurait de lui offrir le futur somptueux de la merveille féconde. Il récitait le théorème de la révolution et cueillait les théories philosophiques du changement. Un soir, dans la brume des sentiments, il comprit qu'Anya venait d'ailleurs, d'un ailleurs blanc aux montagnes d'améthyste, d'un empire de garrigues lointaines, d'un pic inconnu aux roches méthylènes, d'un escarpement de leur fusion, d'une expérience trans aux chamans de leur réunion. Il compatissait aux bustes polaires et s'asseyait dans les fauteuils de leurs vibrations. François comprenait que le pays clandestin d'Anya se rapportait aux lueurs de sa vision. L'assentiment le frappait d'une langueur notoire. Elle restait insensible à son languir. Isolé par la certitude, il hurlait devant les archanges de la confusion et s'imprégnait d'une émanation aux extraits d'une larme. Il sanglotait, transi devant les bourgeons perdus et s'en remettait aux cieux devant l'existence sublime d'une rêverie qui se nommait Anya. Des papillons aux ailes multicolores illuminaient la pièce d'une olympe de rayons. La tête d'Anya tremblait de 1000 supplices devant les lettres ocres de la transpiration. Les péchés agonisants s'étendaient sur le cœur de François. Il souffrait de la privation du corps adoré. L'affection le transportait sur ces massifs Beaufort, dans ces lieux où n'aimer n'est qu'une aurore. Anya s'emprisonnait dans le joug de son amant. Elle ne pouvait se défaire de cet homme qui demeurait frein aux yeux de leur perception. Elle se constellait d'une brillance nouvelle et plantait au coucher le respect sous-tendu de la fonte initiale. De ses ongles jaillissaient des éclairs rougeâtres qui sculptaient dans le faux jour une basilique contingente. Au nom d'une once de diamant, François écornait la corrélation des pôles qui l'emportaient lentement vers l'accomplissement du renom. Les paroles d'Anya voltigeaient. Elle rendait au pilastre sa béatitude polyvalente. L'aube semblait de marbre, la torpeur des platanes souriait au récit caché de l'entre-deux. François regardait le balancement des nuées satisfaire la mesure de son équipée. Seul et l'œil tremblant, il adulait d'un mysticisme lent les vacarmes tonitruants de l'annexion. La marche s'engouffrait en avenue de Saint-Père, elle donnait aux boucles atlantes les saveurs sûres de l'âme transparente. Anya courait parmi les cumulus opaques de l'engouement. François décidait de s'en remettre au paysage. Il se promettait d'annuler le mal qui naissait d'un égarement de l'instant. Elle se posait en maîtresse d'un songe qu'elle seule maintenait devant la destinée. Anya parachevait les colliers d'ambre de la bague du jour. Elle vénérait. Ils conjuguaient leur raison au gré de la vague et s'embarquaient sur l'harmonie de leur démence. Ils marchaient vers l'orthogonalité de leur repos. La jubilation de l'épître épongeait la botanique de leur honneur. Anya propulsait dans le patio assombri les éclats ivoires de l'ultime randonnée. François sentait éclore le potentiel de l'effusion. Son apparition émotionnelle laissait transparaître la subjugation du tout. Il languissait devant les terres de l'incantation. Il voulait le sommet, l'ascension secrète de la hauteur unique, la dynamique saine du plus haut point de partage. La bonté ses plaies émeraudes, le bouillonnement s'arborait femme.
Dans les nappages subconscients de l'échange, Anya recouvrait les flots capiteux de son conjoint. L'icône d'Anya s'envolait d'une charge luminescente, elle brillait d'un enchantement brun. Dans les traits tirés de la neige, elle discernait les volutes diaphanes de la sinusoïde vagabonde. La fièvre des grands appétits bouillonnait dans le cœur de François. Les rideaux embrassaient le mode double des substituts de l'étendue. Il se protégeait contre l'envergure de son rival et implantait dans le sous-bois un claustrat contre l'indifférence. François s'ankylosait d'ennui. Il se lamentait face à l'incompréhension du monde. Les étreintes instinctives pendaient aux pommettes de François comme l'hallucination épisodique de son abandon. Il avait peur. Les raies dardées du pis vert embrumaient la légèreté d'une vaguelette d'ivresse. Des paraboles cachaient la chair d'Anya. François débroussaillait la folie de son raisonnement. Anya savait qu'Anya ne serait jamais sienne. Il décelait dans le bruit du silence les broussailles noueuses de l'addition des glaces. Elle était effroyablement belle parmi les reflets chancelants de son caprice. Elle se présentait comme équivoque dans l'unicité de leur débâcle. François savait qu'Anya ne serait jamais sienne. Il gémissait sur l'autochtone illumination des soupirants déchus. Seule et assise au piano de la déconvenue, elle adressait aux mezzanines l'épanouissement de son sortilège. François considérait que le voile des aromates soumettait à la féminité toute la lenteur du calame. Il s'éclairait peu à peu d'une luminescence permise. Anya résonnait au matin maternel de la puissance. François entrevoyait dans ce ravissement les tremblements tangibles de la mélopée. Des bouffées de platine embaumaient l'immobilité de François. Il percevait des sanglots aux frontières de l'adulé. Anya somnolait. François entreprenait la lente course qui l'amenait à avouer sa dévotion. Anya trempait désormais dans une source de jouvence. Elle mandatait à François les courriers volants des saintes. Un curieux manège menait l'esprit de François. Un genre de pacte avec l'invincible sous-tendait sa prude conscience. Il se rapprochait du destin sous-jacent de l'incommensurable. Il se désirait dans un long mouvement adolescent. Chaque seconde les unifiait l'un à l'autre. Tout se figeait sous la tyrannie de leur union. Nus, comme écorchés de vérité, ils se reposaient et demandaient au blizzard de les unir. Le baptême de leur effleurement était sel au poivre de la cour. Les nuages liquides les bénissaient pour toujours.
Bien, nous avons organisé, Bruno Jeunesse et moi, le Transspatialité Festival. Nous tenons à remercier tous nos partenaires, la ville de Brest, le Biche Café, Radio U, la Maison de la Poésie de Quimperlé, Bureau Vallée et le Crédit Mutuel de Bretagne. Je vous remercie.